atong city and makaisang traffic congestion. Istorya Espesyal, programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal, las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo, dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sang istorya espesyal nga mangin puno gid subong adlaw. Yes, good morning Syudad sang Bacolod. Good morning Negros Occidental. Ini si Councilor Israel Ising Salanga kag mag-discuss kita subong sang mga latest naman yung mga updates sa ating syudad, particularly sa Bacolod, sa Bilog Negros, ang issue sa Bilog ng Pilipinas. Dumiara ka to nagligad gin post party sa OFW i-discuss na karon. May Yes. mga bago nga protocol OFW pa mating kamo kay may pagbulo bago. Nami gid nga good morning Ma'am Doors. Hello ba Ma'am Doors? Mayo gid nga ma-discuss na naton kay para balokan mga pamilya sa OFW naga-monitor gid sa aton. Okay, ano bala ang mga pag-istoryahan ta? Sini nga aga. May ala kita sang bisita nga OFW ni siya counselor from Afghanistan. Maistorya sa karon kung ano ang mga eksperyensya niya didto personally samtang gaobar dito. Kag anong nabalaan niya siyempre lugar nga ginobrahan nimo, hibaluon mo gid kung ano ang sitwasyon. I-discuss naman gamay kung ano nabala ang latest nga nagakatabo didto pagbaya sang tropa sang USA kag pagbalik in power sang Taliban troops Taliban troops, Taliban nga nga mga che dito ay kagaling kiti bisin mo amo na tod ka mga kaluluoy aton man istoryahan ang parte sa pagbukas ang klase aton karon nga bisita si Ma'am Ameline Gladys Sales Bacolod Schools Division Superintendent sa syudad sa Bacolod bahin sa pagbukas ang klase. Ano ba lang innovation sang DepEd? Ano ba lang ang solusyon sa problema sa mga estudyante may angot sa kakulang sa wifi, kakulang sa Yeah, kumbaga ano matabo sa pagbukas ng klase subong. At least aware ang mga ginikanan, aside sa mga kabataan, kabalo ang mga ginikanan, what will happen, what will be the expectations, kag ano dapat nga mga tikang ila preparahan before pa mabukas sa klase. Amo nang i-discuss tugay-dugay ni Ma'am Sales, ang ato niya DepEd Superintendent. Yes, ato man discuss gamay ang away ni Manny Pacquiao kag Yordanes Ugas. Dugay-dugay. I'm sure naga-tune in na ni ang halos tanan kay dugay-dugay magahatag man sang blow by blow nga coverage sang Aksyon Radyo Bacolod pagkatapos gid sang aton nga programa. Wala naglikapihan si Action Boy Duran siguro kapihan sa Aksyon bala. Kaya mo-cover sila sa ngampang ni Manny Pacquiao, no, nga base mo ning last si anay nga away, no? Sini nga tuig, kita next year may election na matunog ang huring-huring nga si Senator Manny Pacquiao o kunang People's Champ magapapili man bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Boss si Tito Ruedo is watching. Tito Rued Meliesa sa Morning, New Jersey. Tito. Good morning. Abaw sa kamigo Kurante, Sinalan Fuertes, sang Meriton. Mga amigo naton yung mga panday sa syudad sa Talisay. Gatun in gid sila sa Yes. Nestor, ano tingin nabali mo? Hindi kay naga-message diri ang aton mga kapdanan, mga kapihan kag mga pumuluyo sa barangay Handumanan, Mansilingan, Takuling and Felisa. Good morning Councilor Ising Salanga. Kung magtutawhay na ang pandemic, base makapulo pa nga ka diri sa amon. Makapulo pa nga kita sa subong abi kay bawal gid because hindi man pwede ang mga social gathering, no? But add me on Facebook. I-follow niyo kita sa Facebook. Ang mga updates na post ko actually, why magilagi kita ay personal, at least naga-updated kita sa mga hitabo dira everyday, naga-report kita dira sa mga latest about sa syudad sa Bacolod. Speaking sila mag-greetings tanay. Kay do nahidlaw gid kita sa greetings nagligad di wala gid. Almost 2 weeks gid nga wala kita kapang-greet. After sa greetings ta, sa mga tagpalamati, taga-followers sa Facebook, ay kadamo na sa kalantaw sa atong subong 35 million na. 35 million. 35 pa lang kabilog. Isuryan ta karon si Ang aton guest from Afghanistan. Yes, nga gahon ta kay para Yes. makapalawig-lawig At least makikita sa Bacolod noon kung ano ba lang kakatabo dito, kung ano ba lang ang latest nga mga nagkala-apektuhan man diri sa syudad sa Bacolod. Good morning man sa kay Alex Montesa. Good morning ko no. Sa kay Ma'am Star Mayo. Nagmain ako. Doc Matt Mayo. Sang Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky Dialagdon. Upod sa persa sang ARB, sang Aksyon Radyo Bacolod. Good morning, Sir Alex Montesa. Boga pamati. Gid. Sa kay Jocelyn Song Comedia. Follower mo gid. Yes, Iloy. Ma'am Jean Oisiser. Hindi ko nimo basa ang Chinese nga name. Kaya Jonald Andrade. Nga raman sa JM
Hevelia Maravilla. Dali lang gid. Gapa ay, i-forward ko, Jay. Sorry kita. Wala ko nakaano. Good morning man sa kay Tito Pros Leonardia. Mayor Maymay Mangalimutan sa Bano sa La Castellana. Si kay SB, nalipat ko sang name ni Sir Remuel. Si kay SB Remuel nga nagtatapgi dito sa aton. Buka namin isang El Turo. Ambot na ka nakasulod ka sa Zoes nga El Turo. Sa DN. Sa El Turo sa La Castellana. First time ko kita buhaya, kapila damo na ko kita buhaya, amo pinakadako nga buhaya. Okay. Bukat pa ko kay Lolong mo. Balo ka kay Lolong, ang pinakadako nga buhaya sa pinakadako. nga Asya, or posible sa nga kalibutan. Bugat pa siya. Amo na ginakantuan gid sa National Geographic Kansulor, ang lugar. Sila na lang na ang Sa DN na siya? sa La Castellana. Ang nagkatuwa ka mo to. 100 plus ka mga sapat ang ila ginatatap. Sa buhaya pa lang, imagine na, despite sa pandemic, natatap nila inang lugar. Nga sobra, sa buhaya pa lang 258 kilos per month. Sus Mariusip, isa pa lang natin 100 plus. Grabe ko nga passion sining tag-iya si Elik Hamak Divino. mo buaya. Ang buaya ko ng mga last na ko ng mga descendants ng dinosaur. dinosaurs. Kuno. Kahit ang shape niya bala, even ang skin niya, do iya ka dinosaur, no? Makapati ka na may dinosaur, kaya masanguna. Siyempre, kay damo fossils. Damo fossils, nakita gid ng mga fossils. No? Nami man ang ginimo ni Mayor Maymay nga gin-develop nila ang sila ni Sir Infante ang lugar nga do pilato ka hektarya. Amo na namang ginanapitan ta mga kapiyan sa Castellana. Yeah. Pasaka to sa kakanlaon. Taon tahom na gid subong kay ilan nga gin-develop. Anyway, good morning man sakay si Boys, Preromel Caglara, good morning. Sakay John Dungon, Precaloy Espino, Victor Susun, Martigo, Romeo Sobado, Donlin Gumata, Don Di Blanca, Plating sa Fortune Town, good morning. Pamilya Toledano, dala sa Barangay for Venus Family ng Richard, Alex, Samic Boys Club, Tita Bebeng, kag Tito Ernesto Horilia sa Barangay Alihis, mga classmate ko, Victor Rosso Frihil sa Talisay, dating councilor ini, Coach Arvin Gustilo, Pre-Liverpool, Nanay Milagros Pacheco sa California, Alasco Family, Pacheco Family, Pre-Jipoy, Pre-Gamaw, Pre-Fern, Kagawad Noni, Binyas, Winik, Taquiso, Estan Victoriano, Estan Pre, good morning, Michael Pula, Terence Scott Mueda, Coach Gustilo, Noel, kag Nong Celso, dira sa Patria Village, kay Kanot, amo man sa kay Migi Corandi Fuertesa. Members ng Energy Funds Club sa DSB, good morning kuno. Dira sa may barangay Pandanon DSB, according kay Christine Villalobos. Sixto Solis, Christopher Masconiana, Tim Querido, Allen Brilla, James Yap, Alan, Sixto Herbert Besa, Thea Tro, Gulian Shan, Jake Bilbao, Manuel Ongeros, Julius Somes, Lori Didolo, Marimaye Garcia, good morning, Mariel Pehilan, Carlito King, Chris Noblesada, boss dito to, Chris, Peter Ojero, Julius Sithar, Mama Ed, Papa Junior, dira sa may Fortune Town 635. Speaking 635, may ara sila karon nga pay-per-view, mga peka mo, kung ano tong inyong luyag para malingaw kamo samtang naglantaw sang hampang ni Pacquiao kag ni Ugas dala sa 635 Cafe and Car Wash. Amo man sa kay sa permin sponsor sa aton Señorita Di Bacolod. Gusto ko tumatry bala ang Namit lang. itong sa opisina. Yung bilin mo to, ligad. Namit to, testing natin person. Sobra man gitong ilagay. Sunny Arcelia Toledo, good morning. Okay. So antes kita mag-proceed sa aton talawgan, natago na tong number kay Jim. Ipatawagan ta na lang. Liog ko nung thank you so much. Ang EOC, Councilor, nagpatikayo na sang grabe man si Mayor Evilo Bingley Radia. Gapulaw, upod sa aton nga manog vaccine. Ginsulod nila ang pila ka mga BPO companies. Yes. Including Centrex, Convergys, Concentrex. pati ang mga graveyard shift, din pang vaccinate. So, sunod sa EOC, naka-vaccinate na sila since August 15 sang 4,753 ka mga BPO employees naan sa syudad sang Bacolod. Also, ang tanan-tanan total nga na-vaccinate sa syudad sang Bacolod, naglabot na sa 180,045 ka mga residente sang syudad sang Bacolod. 180,000. 180,000. Close to 200,000 na. Yes, 180,045 na ka-Bacolod residents. Kag ang mga fully vaccinated, 79,656 na tanan ang napang-vaccinate. Ginadali ni Mayor.
nagapasalamat man kita sa Valacar Transit na nagdugang Yes. sang ilang nga van para pagagamiton balo ka nang effective ang gindihon sang Emergency Operations Center sa sulod sa Bacolod sa bagimo sang mobile vaccination o kung ining vaccine. Kay ti nakita ta sa first day pa lang luya gid iya pa-vaccinate sa aton mga vendors, sa mga pumuluyo nga mga walk-in. Galing ang problema, kung mga nagabaligya sila sa mga ilang mga stores dila sa Central Market, sa Burgos Libertad, hindi sila makalinya na sa mga malls, hindi sila kuwasing higayon nga mag-spend pa sa pila ka oras para magulat sang turno nila mang-vaccinate karon. Ang syudad ang nag-develop some way para kadto kita ang serbisyo ang madulong naton sa mga pumuluyo. Ang guest naton, Councilor Arana. Okay. Before naton i-introduce ang aton nga guest subong, isa ini sabi ka OFW, no? Nga ginrepatriate ka balo naman kita subong sa naglatabo. Gandar niyo. Kabalo naman kita subong sa naglatabo sa Afghanistan. Grabe, no? Ang Afghanistan, no, excuse lang imong amo ni Blo, ara siya. Nan. Ang Afghanistan, isa subong sa pinaka-gamo, pinaka-masubo nga lugar sa kalibutan, no? Okay. Because, okay na. Sa ato niya nga itrace ito ng history ever since grabe yada ang pag-struggle sang Taliban sa capital sang Afghanistan sa iba niya mga lugar. But with the presence of US, sa 2001, ang gira dito na minimize, no? But subong gin-pull out tanan ni Biden, US President Biden, ang US ilang mga tropa. troops. So ginsakop na gid sang bilog ng Taliban. In fact, ang presidente sa Afghanistan naglupad na. Pagwa sa ilang lugar. Ginsakop na subong ang bilog ng Afghanistan. And ginhimo nila na, Councilor, hindi kalambot duha ka semana, nasakop nila ang bilog. Nasakop Pati nila. Kabul. Oo, pati ang kapital nga Kabul. Capital, oo. Ining guest naton subong sa Kabul gini sa Afghanistan nagaobra. Oh. For many years, more than a decade. Nagobra na siya dito. So you can only imagine kung ano klase ka buhay imera dito. So sa ato mga tagpalamati subong dalon kamo namon sa Kabul, Afghanistan through our guest para ma-picture out Nice. naton ang nagakahitabo dito. But before siya na, gusto ko lang i-update pa ng tagpalamati ta nga as of today, August 22, nahit na nato ng 11,000 ka OFWs nga na-repatriate. Nga napapuli naton Nga sa Bacolod. sa Bacolod in City Bacolod. only. Wow. So, damo nagamuno sa akon, Councilor, Ising, Salanga, sige, pabala ang inyong repatriation. Yes, every day. Nagainabot yapon ng OFW. And today, nag-hit na kita sa 11,000 ka record sa mga OFWs ng Bacolod noon nga na-repatriate naton. And I also would like to offer that achievement and milestone man bala kami sa Atro o kung Team Pulao sa akon yung mga teammates kag sa kay Jazz Jezreel Bangkaya ang aton niya fallen hero bla frontliner naton nga tomorrow August 23 first death anniversary ya. Kaya napatay siya last year August 23, 2020. And tomorrow, first year na siya death anniversary. Kadasig lang. Kadasig lang. Kadasig lang yun. Ka pa, doon sa Yes, and every time ginaglance ko picture ganito, buhay lang siya gyapo, no? Galikati, kadasig lang sa panahon, nakibot ko 1 year na tomorrow, together sa pag-hit natin sa 11,000 OFWs. Today, ang upod natin is also an OFW from Kabul, Afghanistan. Damo din siya mga guestings lately, natawagan siya permi, because isa na siya sa mga ginrepatriate manaton diri sa siyudad sa Bacolod, no? Si Rolly Omega Pendon. Good morning. Omega Pendon. O siguro, igalantaw. Yes, medyo pigaw ang reception, no? Sigaw ang reception. Okay na, medyo clear na subong. Rolly Omega Pendon, good morning. Good morning. Good morning, Councilor. Good morning sa mga taga-Palamate. Yes, Good morning sa tanan-tanan. live kita subong sa aton niya page sa Action Radio. Of course, bilog ini siya nga kalibutan man because ang Facebook subong ti worldwide na gid man, no? Lately kadamo gid sa mga interviews nga ginatawag sa imo but today Sunday kadamo sang arat na sila mga panimalay nagamonitor sa aton. First question, Sir Rolly Omega Pendon, how long ka nagobra sa Afghanistan? Councilor, daw nag-ubra ko, it's been more than a decade kung walang tawon mo sa company ko. But to be in Afghanistan, I think it's more or less 9 years, no? So dito kami sa Kabul, and then I've been also into different
provinces of Afghanistan like Mazar, Mm-mm. Kandahar, Mm-mm. naka-ubra man kita dira. You work as as what? Sa Kabul? Again, Anong trabaho mo sa Afghanistan? isa ako ka admin manager, admin manager / HR intern. Mm-mm. So, amoy na ako nga role dito sa amon nga project, which is US funded, under automotive industry. Automotive industry. Okay. Now, of course, kami nga mga tagpalamati, kami nga ari sa Bacolod, why man kami picture kung ano kita nagkakatabo dito, anong senaryo dito. Kag ang nabalaan lang ginamon niya, ang Afghanistan niya is kaisog, kaga-strong, kaga-massive sa Taliban dito ng mga terorista, no? Kumusta ka mo sa tag-obra ka mo dito? Anong senaryo dito? Guarded yung mga kamusang mga US Navy, taas man ang inyo dito mga boundaries. Anong itsura sa environment nyo man sa tag-obra ka mo dito? Okay, Councilor, kung maghambal ka Afghanistan, they call it the land of extreme. So, for what? Sa Taliban extremist, oo, extreme din man tama. No? And then, with regards to our security, we are inside the wire. When we say inside the wire, we are in the familiar, but they are huge walls surrounded sa amin. Uy, pigaw ang yun. Wait lang, Ged, wait lang. Wag kita may kahit sundihan. Tawgan to siguro. Oo. Ay. Daw, matiyan taliwat ang yung signal. Basta makapangita ka da, sir, medyo gwa bala? Gwa siya bala nga area bala? Sa imo nga lugar. Ara sa balay nyo, no? Kung nara ka pa naka-quarantine. Ari ko subong sa balay, Ara, tapos lang ko. clear na? Subong house na Okay na, medyo klaro na siya. So, na-mention mo a while ago, medyo taas siya, naka-wire siya, and then may mga nagabalantay sa gwa, sa palibot, yung mga militar. Okay, makatagod na lang siguro nga picture para ma-picture out nila ang amon nga area sa it's some the prisuhan bala, the prisuhan. So may mga guard towers man kami sina. So when we are inside, so we are like prisoners inside. But inside that wire, inside that walls, T-walls, hello, mapatian niyo pa ako? Yes, go ahead. Okay. So kung ara ka sa sulod, so hindi mo na makita kung anong ara sa gwa. Hindi ka man kabatsa kung anong gakalatabo sa gwa. Doon mo na bala. So we are just like inside the prison walls. Pero we are not prisoners, of course. Pero ano But we are ang inside, senaryo? Kaya basta ko nung sige dito ang gira, yan, no? Mapatian nyo man ang mga linupok o whatever. Kaya gusto ko lang ma-imagine literally, bala, kung ang war, aragin man siya sa palibot. ang walls namon, napalibutan kami na sa walls. And then, another thing is, when you say, kung may bumba sa gwa, ang malupok na siya, makapati na siya. And then we can just feel the vibration inside, but not that much. That's when we can only hear rocket attack. Gina-warn man kami. So, ma-warn na ang camp naman is rocket attack, and then we have to wear our protective gears like vest and helmets, and then we have to move to our bunkers, specific bunkers. So each area may mga bunkers na sa ginatupag. So doon kami kapanago until it gets cleared, and then we can go back to our offices and then continue our job. So amuna sa ka delikado kung ang tahon mo, but then doon na lang wala pa magiging ko naka-experience dito nga nagtupa kita ng rocket sa amon nga area. But then we can see sometimes nga may ara galigid dito nagtupa sa amon banda. Sir Rolly, may pamangkot. Sir Rolly, si Mark. Sir, Yes, Mark. amo na kadelikado, imogin pakita sa amon nga world, bation ang vibration, grabe ang lupok, anytime basi may sumulpot nga basuka sa inyong lugar. Sir, naglambot ka almost a decade dito. Ano ang butang? Ano ang something dira nga nakapastay sa imo despite sinang kadelikado? Lagi ng balin mo. Yan namin sir, mga tawon mo. But then aside from Yes. the need siguro, hello, can you still hear me? Yes. Aside siguro need namon, need ko to support my family, our staff. We are not really that though na nag-enjoy man ko to, though mo na ba, though nag-enjoy man ko to in some point,
that hindi man kita makadelikado during that time. May mga security kami, which is the presence of the U.S. Army in the country. With not only U.S. Army, but the member of the NATO and the ISAF, which is you can Google it. What are those members of ISAF and what are those members of NATO forces? So muna sila ang presensya nila ara sa Afghanistan, which is minimizes the war in Afghanistan during that time. Oh, ano ang Sir Rolly, ano ang tawag sa mga locals dito? Afghans? Sir, Afghani. Sir, pwede mo ma-describe nga, siyempre may nagaubra ka man nga upod nga Afghani mo, kamusta ang ila in general, ang ila pamatasan? Towards sa aton, towards sa ilang obra? They are just like normal people, normal people like us. Kung ano kita mo man na sila, there are people nga tamaran, may naraman nga mapisan, there are people nga so since nga ang projects ng US is to educate them, we are part of the program. So may mga trainings kami ginatag sa ila, para ma-educate sila in some areas like sa automotive industry. So we're training them how to fix the vehicles so that hindi na sila bala mag-depend sa mga international mechanics natin nga gina-deploy dito, but they have to do the ang ubra, sila na maubra. Nag-ihatag na sila, which is right now ginhatag sa ila subong ang amon nga project turn over na namon sila straight away during that time. Speaking sir, saan unyo na balaan nga may plano ang US troops nga mag-pull out sa sinang lugar? Last year pa? Actually, that plan was already initiated by Trump. Kung latahon mo, na-initiate siya ni Trump during his term. Pero in push pagid yan ni Biden. So ginpadayo na siya ni Biden. And then when Biden says on this day, until this day, I have to pull out everybody. Doon muna bala. So actually naka-receive lang kami memo around first week of April. So when we received memo first week of April after Biden speech, automatic we plan for our demobilization. So we demobilize all our projects. Hello. Okay. Okay, sir. So we plan for our demobilization. So we wanted all of us to get cleared to Afghanistan on or before 28th of August, June. Okay. So amo na. Okay. Now, before kita last question, Sir Rolly. Meron ka pa? Meron pa kayo, sir. Okay, ate ako niyan, last question ko na ya. Okay, go ahead. Ano tabo sa inyo, pag-inform sa inyo, ginprangka na gimaka mo nga, I mean, is there a chance nga ma-open pa na siya lubat sa iba niya country, kag ikwaon pa ka mabalik? Or, terminate na ginaman ang contract ninyo because of amos ng tikang sang US? So, speaking of Afghanistan, Afghanistan project, kung ang sinudaya nga sa Afghanistan project kaya apektado gid. So our company, we still have projects outside Afghanistan like Somalia, right, which is not that big. So ang among project pinakadako naman yung project is only Afghanistan, which is gahatag balaga provide tanan sa or compensate sa tanan nga overheads. Mostly mga 80 to 90% siya na iya ang pasweldo sa amon tanan. So since the dula damo isaw na apektuhan. Mga pila ka mo ang empleyado sa sina nga company? Philippine sa bilog nga company? Internationals, including Filipinos, we are 300 plus internationals that Kenyans, Zimbabweans, Filipinos, and then locals is 3,000 plus. Imagine 3,000 locals being made redundant namon. Locals dito sa Afghan? Redundant sila namon. Locals, we are employing 3,000 locals, which is ang munang in-fear pagit nila because they are working with us. And then, wala na kami dito, kabalo ba lang mga Taliban nga they are supporting US, ang munang ginahandok nila, ang munang napangayo sila asylum because they want their family to malupad sa US for free visa. Kay batson gid sila yung munang hinang fear, which is true. Yeah. Sir Rolly, sir, saan nakita mo ang report nga nagadlagan sa airport ng mga Afghan? Ano ang feeling, sir?
Di siyempre pulo ka to katuig. Actually, naluoy gid ko no, naluoy gid ko sa ila, and at the same time, though nabalang wala ko na actually na aktolan ang paglaga nila, nakita ko lang na sa TV. Kagdason, amo na ginaklaro ko, kaya feeling ko, nag-demobilize kanina during June 28 until June 28. Wala pa nakatabo ang pagdinalaga na nila. Pero na-anticipar na namon. We anticipated that situations, yung inistoryahan ay kabilang ng mga Filipino, na di kung mapapilin ka pa, di maano ka, madalagan ka, wala na ka ng security, madalagan ka na ng guro sa airport, ka, this US forces support behind you, or amo na bala ng para lang masave ka, makasakay ka sa aeroplano. Pati amo na bala, kulang na ang security ta. Kaya mo na, kinadlawan ay kami, hindi na ko tayo guro mag-apot sila niya. Mapuli na ko niya, bala. Amo na, daw mo na bala. That's why decide kaya nga ano na lang niya. Malakata lang niya. So, actually, naluoy ko sa mga friends na mo, mga Afghani. Yeah. So, Wala sa pulian eh. We're praying for them actually. We're praying for them. Kasi, siyempre, we've been working together. Although nga may communication man kami sa LinkedIn and some other social medias, if you can browse my social medias, I have Afghan friends there as well. So, hindi pro, wala kami, ako financially or physically, hindi ko pa sila mabuligan, but then prayers will do. Yeah. Now, before we end this interview, Sir Rolly, thank you for your time. Ang parting message mo siguro, damo sa mga OFW nga na-repatriate kag ari diri gyapon because ang amon data naghambal nga only 30% out of the total numbers ang gin-repatriate ang nakabalik pa lang amat-amat but ongoing man subong. But of course, majority sa gyapon ari diri stranded gid ay pag nakabalik ya because wala man nag-open ang mga establishments sa international, no. What's next? Pag nagobra ka dito for almost a decade, pagbalik mo dire, I can only imagine kung ano situation sa mga OFWs eh. What's next? Right after nagbalik ka dire kag nag-close ito inyong company? So, pasalamat ko no, Councilor, sa imo man nga hamili man nga bulig, nga matuligan mo ko sa makapangita upra, no? Yudugin. Wala man. Advance Okay. mag-isip. Pasalamat ko sa imo. Hopefully, matagaan mo ko dito man nga nabalang nga peace ma-stagnant at that moment. So, pasalamat ko sa imo. Nga isa ka sa nga pwede makabulig man sa akon. So, Councilor, salamat. You mean searching ka man sa possible nga next? Possible work. Oo. And I heard na, isa ko na mag-online selling ko, no? So, basi pwede ka na libo-libo, dabi na mga ano-ano, dabi ka na kasagad sa iyo ako mag-marketing ko, no? Bisan magamba sa Pamain, please, pamain. Na, may siya mag-deliver, so pamain-main kada mga, susubong ang mga clothes ng mga RTW. Ang ngayon kada Kita mo to roll ang kwan roll, ang babae roll nga 200,000 views pero wala gid man nagmain bisin isa. Tiyotoy ko to siya Tiya mo ni sila. Thank you very much, Rolly Omega Pendon, ang isa ka OFW ang ginrepatriate kag sa kaluoy sang mga ginubuhi sa iyo. Kaya imagine vlog ng bahana ito ha. Matian ko na siya galupat yung rocket ng mga bomba ko na sa babaw nila ko no iano. Tiday mo kadlagan kung may bomba sa babaw, tayo mo kadlagan sa dalom. Dalagan gid. You have to save your life. So you have to run gid. Wala ka balo kundi sa mahugpa ito mit may concern. So at least subong ari ka sa Pilipinas at laganan mo na lang mga bayaran mo na lang. At siyempre OFW katamo ka ng mga pending ng mga kautangan mo no. Sir Rolly, madamo nga salamat kanami sang imong gin-share sa amon subong ang imong sentimento bilang isa ka OFW ang repatriated. We are happy and proud and we are glad nga nakaabot ka diri safe and sound. Mabuhay ka and more power sa imo. Thank God, and more power to your station and program as well. Anong Mark and Sir Salanga, salamat man sa inyo sa So welcome. Good morning. Nabatian si Rolly Omega Pendon o trabaho sa Kabul, Afghanistan. Imagine, grabe no? Napalibutan ka mo sa tagas-tagas nga may mga wired nga mga may mga military nga galibot sa inyo. Ay kayo kanon imagine ka trabaho ka to sa Kabul, may mga bomba. Kasubo-subo gid ya. Kasubo-subo gid. Amo na siya ang struggle sang OFW for the for the sake nga maka-sustain kag maka-supply sa needs ang iyang family. Amo Grabe. na sila nga, amo na yung tawag sila nga mga modern heroes. Abi mo ang ginabiragid sa buong sang virus nga ini, pandemic nga ini, ang gid ekonomiya gid. Ang ekonomiya gid gani. Good morning. Kapamati subong si Jeffrey Pelayo. Good morning. Okay. Si Riza.
Good morning man sa kay Raymond Sagal. Good morning. Damo-damo subong ang naga-tune in sa aton. Okay, so tawagan naton anay si Ma'am Ameline Gladys. Si Ma'am Ameline Gladys no sang DepEd kay aton ni baluon ang mga bagong innovation sang Department of Education para sa pagtulunan sa aton mga estudyante. Okay? So antes sina istoryan na Councilor ang hampang ni Kuan ni Senator Manny Pacquiao. Subong pa lang amo pala ni Oraso, ang mga tao wala na sa kapihan. Ang mga tao nagadinagsa na sa kung sa diin makapangita sang paper view na ila pwede malantawan 635. Feeling ko tudugay puno na nato mo. Yeah. Damo na nga nagmuno sa kon nga makadto sila kag nagpa-reserve sang lamisa kay pre Grabe si Pacman. Oldest ni siya nga welterweight champion sa history. Si Pacquiao gali 5'5" man lang ni gali ang iya nga height, hindi siya tama kataas. Si Ugas do mga 5'9". Grabe. Wala pa siya nagretiro yan, no? Si Manny Pacquiao. Wala pa. And I think he's very excited nga magsige pagyapon kahampang kasi kung tulokon ta dilagi mo siya nagalin mo, no? So banantayan ni ang hampang ni Senator Manny Pacquiao and hopefully mangin madinalagon gid, no? Ipahigata yang politika anaya. Ipahigata ang politika. Bilang isa ka Pilipino, bilang isa ka Pinoy, dapat all out support kita. In fact, si Mayor Bing nagtawag man sa iya. May message. Extend man sa iya nga pag prayers man, no? Kag suporta sa kay Senator Manny Pacquiao. You know, si Senator Manny Pacquiao is the adopted son of Bacolod City, you know, and now ara naman to siya magahampang versus sa isa naman ka sikat nga boksidor. And batayan nato na kung ano mga resulta siya, but hopefully maging positibo ini Si siya. Ugas 35 years old, 5'9" ang height, perte ang maskulo. Pero galinti ang abansin niya ni Senator Pacquiao is that ang iya nga eksperyensya. Grabe na niya guts, grabe na niya amak mo 8 division champion. Isa lang niya ang tao nga 8 division champion. Naka-congressman, naka-senador, boksingero, billiard, basketball, PBA ha. Tanan-tanan na lang nga sports sa mga nila bala. Jack of all trades bala. Tanan-tanan iya sudan mo na bilib po siya. Honestly, bilib po siya. Kagacak to ginambal nimo. Kada magampang si Pacquiao, gahipos ang bilog na Pilipinas. Gahipos. Kaya nga lain ka man nga political color, lain ka man nga tanan-tanan ginupuray. Nagogyon. Kag hindi lang amos na kung maobserbaran mo almost zero kumiyara gid man ang mga crime rate kun sa oras ang ampang ni Pacquiao. Pati ang mga kriminal nagalantaw ya mo. Mga pickpocket. Hindi man sa joke. Gapahimuyong nagalantaw. Nagapahimuyong kag nagalantaw. So samtang ato ginatawgan si Ma'am Ameline. So batayan ta, that's 10 o'clock subong aga, Domingo, almost nagamonitor ang tanan subong. Nagabantay, no, sang hampang ni Senator Manny Pacquiao. Ate, relax kita anay dire iya, I think may coverage sa radyo. May coverage tigid gay. May coverage. Actually masugod sila pagkatapos tagid sa aton nga programa. So ano tanay no, mahatag tanay jutay nga update. So OFW Councilor, ano ang bag-o may ginpost ka nagligad parte sa mga OFW? Ano to ang standard procedure o kung may mga pagbago sa updates? Wala man. Same gyapon kita. Galing kitong everyday may nagapuli. Everyday magta nagapost. Sina. No? That's why. So ang aton nga protocol same gyapon upon arrival sa Pilipinas gina mandatory 10 days la sa gyapon. And then swab 7th day and then comply lang pass after sa ilang swab. Kaya kita sa Bacolod way naman tayo home quarantine naman. Tandaan niyo gid pero may OFW, family sang OFW ha. Alain ang Bacolod kag Negros Occidental. For example, Talisay kamo pababaw, bago pababaw. Iyan as ka province of Negros Occidental. Inway kami na power, ara na si ma'am, pero tapos ko lang ni wala kami na power nga maka-approve sila. Pero mapatay mo sa hindi wala sang OFW nga nagakabilin sa airport sa Manila kay tungod nga sweeper flight kamo. I-last lang kamo. Kaya wala ka mo na priority sa espas. Kaya tinid na mo. Pero mapati ka mo siya, hindi wala pa sang manabilin nga OFW dira. Ginapasakay, ginakay, ara nang na-line up na ka mo ng kauwa. Galing kay to make sure nga insakto ang inyo RT-PCR, wala ka mo kapalagyo, wala palusot. That's why ginbutang na nila ang espas. Kaya hindi man pwede nga masulod ka mo di, ang inyo nga swab, balda. Damo yung mapalusot mo, so ginahatag nila ang responsibility sa LGU para i-check espas and all
nga inchakto gid para safe man ang pagpuli ninyo diri, okay? Same sa returning resident, sa Apura. Okay, Basta so may RT-PCR test attached na sa ESPAS. Okay. Alright, okay. So ari na sa karon sa linya sa telepono ang Bacolod Schools Division Superintendent si Ma'am Ameline Gladys Sales. Okay, para ato ni baluon. Mga nanay, dapat mamatigi ka mo. Oo. Kaya para kabalo ka mo kung ano naman ang mga bag-o nga mga innovations, ang mga bag-o nga ginpatuman sang Department of Education. Kaya ano ba lang Particu- kita-expect dapat i-expect sa ginikanan sa pagbukas ng klase sa nga tuig? Yes, okay. Ma'am Gladys, good morning. Upod naton karon si Councilor Israel Salangga kag si Mark Salangga. Maayong aga, Councilor Ising Salangga and Action Mark Salangga, no? Blessed morning sa aton nga tanan Yes, ma'am. dito sa Bacolod. Okay, ma'am, para sa pagsugod naton, ma'am, for now, August 22, pila na kabilog tanan ang statistics o kung ang mga estudyante naton nga nakapa-enroll na sa Okay, syudad ng Bacolod. actually, Councilor Ising, ongoing na siyang enrollment naton. Pero sa aton niya nga SOP, na sa Standard Operating Procedures ng DepEd, ang aton nga mga ginapang promote na wala nga kabataan sa public school, automatic na siya nga gina-enroll taman, no? Kaya nagpatigayo na kita sa early registration sa nagligad nga mga binulan. So, Okay. gina-expect na natin subong nga ang enrollment lagot naman ang mga 115,000, no? Kaya nagbigay tuig mo ng enrollment naman mo. So, more or less, amo mo na siya na more or less 115,000 na nag-expect ang enrollment sa nga tuig. Okay. 115,000. Oh, That's 115,000. Ma'am Gladys, Councilor Ising, that's from grade 1 to grade 9? No. Grade 7. Actually, halin na siya sa kindergarten at sa grade 12. Grade 12. Okay, as sa Sorry, grade 12 gidya. So 115,000 ka mga kabataan. Ma'am, anong 115 more or less. yes, ang grabe ni nga pagtalaw sa aton ng pandemic. Grabe ni nga challenge. First time in the history and first time sa aton generation, Ma'am Gladys. Now, damodamo sa mga nanay, mga tatay nga nagamonitor, nagabantay man sa pagbukas ng klase, kaya sila man nagatatap sila mga kabataan. Ano mong Gladys ang para i-basic na gid lang. Ano ang mga expectations naton? Ano ang mga dapat i-expect na nga daan sa mga ginikanan nya matabo considering this pandemic? Okay. Actually, Councilor Ising, no, mas maayo yung gani sa mga tuig sa nagligid. Tuig yung nagligid, yan nakipot kita tanan. Yeah. At ang sa among sa tunga natabo, nakapatigayon kita gihapon sa distance learning. So sa buong school year 2021-2022, among muna sa gihapon na blended learning kita, maghambal yan blended, kombinasyon ni sa buong sang printed na module, no? Upod sa kung ano nga mga teknolohiya ang ara sa aton eskwelahan. So ako nagapasalamat gid no, sa mga ginikanan, nagligid to, nagbulig gid. Nagsubong ato, yung aton nga mga schools na nagaprepare sila sa ilang basic education learning continuity plan nga ara dira na pagkit ang mga nakita nila nga dapat nila ipatigayon sa aton nga distance learning. So amo na ang nakita namon dapat mag-blended learning na gid. Ano ang ambot yung ganun sila? So ang pinaka-default modality, printed modules gihapon. Apang, ang namin sinigiri, kay ang DepEd may ara nga ginaamat-amat, gina-download nga kwarta sa ato, no, diri sa division office, na ginabakal ta sa mga tablet. So, more or less may mga 50 million na nga ginaamat-amat hatag sa DepEd Bacolod, nga gina-procure na naton sa Android tablet, na ginahatag man naton sa mga schools, no? So, ang 50 million, more or less, mga pila na ka-tablet, mga 6,000 to 7,000 man. So, plus ang 1,000 yung ginhatag ni Mayor Nagligad. So, ini mga bata nga maka-agom sa nga tablet, actually hindi na nga ginahatag sa ila, kundi ginapahulam lang, no? Kay property, inagyapon sa DepEd. Pag may ara sila nga Android tablet, hindi na sila magamit sa printed module. Kaya ang bilis sa isa ka-Android tablet ko, ano na siya, equivalent sa 1 year nga printed module mo, no? So, ang bata magamit na siya karon sa digital modules na, no? Electronic copy sa modules. So, nakita naman ang mga bata actually na namian sila maggamit ng tablet, no? Kasi dira man sila mabasa sa ilang module, kasi dira man sila masabit sa ila teacher sa mga modules. Sapat sa ilang mga modules ng activity sheets gali.
Ang tanan namon nga mga teachers, tungod kay Bacolod City kita, may access kita sa Messenger, no? Kag base sa aton nga datos bala Councilor Ising. Ang mga bata kaya kaginikanan nila more or less may mga cellphone, no? So gina-encourage namon tanan gid namon nga mga manunudlo diri sa Bacolod nga mag-open kag mag-create gid sa Messenger group chat, no? Sa kada section nga ilang ginatudloan kay para dira mismo sa group chat, bisan chat lang the klase na, no, di ba la? Kung Correct. hina ang internet, yes. Kung hina ang internet, ma-chat lang sila. Pero kung nami ang internet, no, kaya nag-expect it actually next year, kabay pa, may free public wifi na ang aton gobyerno, no? Kabay pa yun na pangamuyo ginanamon. So kung nami ang internet, sa Messenger lang, pwede ka virtual classroom ang teacher na. Okay. So, ginaangan-angan naton nga kabay pa sa sini nga tuig na although distance learning nga aton ipatigayon, pero may hope bala Councilor Ising nga ayo gawa ang aton pagdala sini sa aton nga distance learning. Tungod kay base magnami ang wifi, no, kag ang mga maestra tagali Councilor ginatagaan ni isang SIM card. Kag base ang DepEd daw maghahatag man sang libre dira nga load sa ato teachers Ay? para makapatigayon sa nga to di ba nga virtual classroom online. Ma'am, speaking sa wifi, ginambal nimo, gayom lang ko black, may nadumduman ko. Kung sa mga kabataan, hindi man tanan, kalabanan, gid. Gakadlaw ko sa, kung ML gani, baskog ang wifi nila, pero kung klase, iamban nila sa kanikanan nila, wala signal, do palusot daw. Nakasadya sina Councilor Ising ka the action mark. Pero amo na guys ring namo no, na-observe namon sa may face-to-face pa ang mga estudyante pero nga mga maalam kag ang mga achiever ta bala. Totoo na sila na nagatuon gid. So kung may pandemic, amo man naghihapon actually ang senaryo, ang mga kabataan nga inagapanghimod o sige ba nga magtuon kay di nagapati sila nga may talento sila amo man na sila hinapon ang nagaano gid meticulously learning samtang atoya ang mga ato pero sa computer no amo man na sila nagapanag-ML lang subong. So anyway ang importante sa DepEd nagahatag kita oportunidad sa aton mga kabataan nga makatuon kag updan gid ginaayo namon no updan gid sa mga ginikanan kay sino pa abi ang mabulig sa bata kundi kita nga mga ginikanan di bala gusto isang teacher magpalapit o galing bawal kay tungod may pandemic di ba? So matagid po ang ginikanan no sa pagbulig sa iya bata. Oh, correct na. Ang ibang reklamo, tani may suldo man kami, kaya almost kami gaobra. Tinga ikaw ang gaobra, kaya hindi na imo, ma'am, no, di ba? No, kalain mo ni isipan mo pa ang pagbuling sa bata mo, di ba? And kapisaron gid na Ma'am Gladys, ano mo nabi karon kita tsempuhan nga amo sila instruction naton. I mean, ang ginahimo sa mga DepEd nato isang gobyerno, troubleshoot ini siya sang ini nga pandemic. Yes. I mean, Oo. hindi ta mo question ang mga teachers ta eh. Kaya kung tulokon ta for so many years ang mga successful nga mga tao subong, it is because sa katutom sa mga teachers Correct. man naton. Precisely. But why ta may mo Yes. subong criticize taman ni sila, sayaan taman ni sila, but the fact is, why ta may mo nga gusto na sa teachers nga mag-online, kag mag-module, hindi. But because why ta choice subong, ginato mga pandemic, we have to save lives, at the same time, ginabalansi taman ang edukasyon sa kabataan. Si Mark, Ma'am Gladys, may last question siya ko, no? Ma'am Glads, may ara ko last question na. Ma'am, ano Yes, matabo sir, sa Mark. kick-off sang inyong brigada eskwela? Ano matabo? Okay, salamat Action Mark. No, buwas na ini ang atong nga division virtual kick-off. Sa virtual siya kay ano na namon live sa FB. Kag tanan nga mga atong proyekto subong no may ara kita ginatawag nga Brigada Pagbasa. So ining Brigada Pagbasa bululigan gihapon sa mga ginikanan. No kay nakita ko mga ginikanan sa Bacolod ano man mauti man magtudlo sa kabataan no. Ang namin ito basahon ang bata kag tudloan mag-count bala no literacy kag numeracy. Tapos wala na sang paninlo gid no kay di kami na lang na maninlo sa amon mga obsaran sa DepEd. Ang amon gina-invite ang mga benefactor, donors, stakeholders namon nga kon may idugang kabubulig no sa distance learning kag sa blended learning. Kay welcome gid amon nga ginaayo sa subong nga brigada. So ano din siya pwede nga amon na ikon mga functional pa nga mga gadgets, tablets no. Kung i-donate na ninyo sa DepEd gina-welcome gina namon.
Wow. With that, Ma'am Gladys Amelin Sales, thank you so much. At least nakahatag Salamat, kita sang Kid. dutay lang update sang aton nga mga sa aton nga mga estudyante. Kagabi pa tani, Ma'am Gladys, tagaan bakit mo bilang ang kusog ang wisdom. Kay Correct. inablang nag-superintendent ka, sa chimpo nga grabe ang pagtilaw sa bilog nga kalibutan. Yes. So, the only Yes. prayer, meron kami subong is para sa imo, kang sa bilog ng mga maestro sa bilog ng Bacolod City, nga tagaan mo pasensya, tagaan pagkitya mo sang kaalam, tagaan pagkitya mo sang kusog, Salamat. nga masustenero nyo tani nga pagtilaw, Ma'am Gladys, especially sa pag-mold sa mga Salamat, kabataan. Oo, salamat, Kid. God bless sa buhay ka, God Ma'am bless, Gladys. Natapuan ang superintendent, hindi lang superintendent, nurse man. Ah, Sa pandemya. yes, correct. Thank you, Ma'am Glads. Thank you, Ma'am Glads. Salamat. Salamat, Gid Councilor Ising and Action Mark. Nabatian Okay. si Dr. Gladys Sales, ang aton nga DepEd Superintendent diri sa syudad sang Bacolod. Grabe. Yes. So at least may idea ng mga parents natin more or less ang pwede matabo sa pagbukas sa klase sining tuig. Okay. Nung Henry, may-ari pag kami gamay nga time no, kay gusto ko gid ni Councilor Israel nga topic ko. Paano mabalaan, paano malikawan nga mangin chismosa o chismoso? Ano? Tagapon ko pa ni ginabasa ko ti utoy lang ko kadago ti utoy. Okay, sa aton na mga tagpalamati, pero guilty tani kay sa chismoso man tamo. Oo. Do ka nami kay jablam tuod, gamong ikan tuod. Bisan mo na tinapay, amo na sang ipares mo sa kape, good na mo anyway. Ang chismis gali is halin sa Spanish word. Nga chimi o kon gossip. Sunod sa pagtuon, ang chismis gali amo ni sa ang pinaka-highest level sang anxiety. Ang chismis. Ang chismis. Kag mabalaan mo ang tao nga perti ka chismoso, siyempre hindi man tayo magpagwapo, di nga wala kita gamamos na. Miya lagi na kay do ka nami magitsina mo, but not to the extent nga halay mo kadugang. Kag tapos ihalay mo to ka, balo ka mo nang tawag mo ang chismis ko no. Ano din sa nagalin? Spanish word? Chismi, Chismi, meaning? gossip. Okay. Gossip na. Siya ang highest form siya sang Highest form sang anxiety. anxiety. Okay. Kaya delikado na yung mga highest form. Anxiety lang gani. Kalalain ka duga. Ayan pang highest form sang anxiety. Paano mo kuno mabalaan ang tao nga chismoso? Ini sila ang mga tao nga hindi masyado kapopular. Baw? Tapos, hindi gini sila yaman saligan sa dako man o kun sa gamay nga bagay. Kay mahilig ni sila kuno magpalapta sang sala nga impormasyon. Balo ka, ang chismis, amo na ginambalta bala nga ginchismis yan si Amuning nga nagabusong, si Amuning nga may dua ang miga, dua ang migo. Paglambot na to sa punta sa barangay, sa bangga, yan nga purokyo. Paglambot to ya, apat na ng bata iya. Tapos kada bata lain-lain ng tatay. Amo na bla, hindi na siya Abi mo, precise ang chismis mo. sorry hindi ko kabalo paano ko i-define ang chismis kag ang Pagsugid sang pagmuno lang bala. Kay example ba ko nga nagbusong to ng bata ni Chay Miniang. Example, nagbusong to ng bata ni Chay Miniang. Pwede na siyang gimuno ko na out of my curiosity. Oo, nga. Kag pwede man nga yung chismis ko siya. So siguro naging chismis depende sa intention mo. Depende sa intention mo. Kag ang intention ko no, kung chismoso ka, mabalaan mo ko ng urig, kay mamangkot pag ginasa, tuod ka, tapos madugang istorya. Alin niyo sa pagtuno, mambal nga, amog mang gina sa yabi. Alin sa una, inablang nagataga na judgment. Dayon, nagataga na nga, kaya para bla, may isugid pag sa imo nga isugid. Which is ang purpose nimo, mapuno nimong imong impormasyon, kaya pala sugid mo naman kay tiyay, sa piyaknan. Tapos sinablang to, tigas ka nga, tuod ka mo na din nga. Tapos tuod ka mo na din. So ang chismis culture siya sang Spaniards at the same time siguro isa sa mga teacher din billion sa atong Spaniards ang mga chismis no. Kag tapos ko no, usually pinakataas nga percent nga ginatawag nga matawag mo nagahalin ang chismoso ug chismosa sa mga may mga edad na. Amo na sa imo na record. Ang karaniwang mga nagkakalat nito ay matatanda. Hindi na subong. Kasi daan na gulong record mo siguro. Ang karaniwan. Karaniwan. Pero kablo ka subong, with the advent of social media, even ang mga young people, subong mahilig naman magkutsukutso sa pareho nila. In fact, kadamo na sa mga kaso ang ipang file because of the kutsukutso lang. And ginubanay. Correct. Okay? Ano pa kitang Pero, ibutan nga? paano natin malalaman kung ang isang tao ay chismoso?
chismoso. Mm. Kapag may kausap ka na isang tao at sa kwento niya ay lagi siyang walang sala. Why siya permit Why sala? siya permit sala? Okay. Dahil dito gusto nilang ipahayag sa lahat na sila ang laging tama. Mm. Ito rin ang mga taong inip na sa kanilang buhay. Na bored! Yeah, possible. Possible. Na nagligan. No, because... Naburingan ko, hari ay, No, dismiss. amo niyo. Tsakto na siya kay kung busy ka, why ka tayo mag-chismis eh. Kung damo ka, observe la, kung may ginobra ka aga pa, aga duty ka, aga office ka, may gina-type ka, may gina-lista ka, may gina-accomplish ka, why na space sa imong heart, sa imong mind, yung mga kutso-kutso mong libak eh. So, tsakto na sa. So, pag tendency mo, pag bugto mo, why ka sa may ginaobra, why ka may ginapaminsar, tendency mo is, batayan mo to sa mga ano mo, mga kiala mo, mga balay mo. Ito rin ang mga taong madaling mainggit. Mga hisaan. Mamuli sila gali. Ito rin ang mga taong kulang sa pansin. Atun ka, mga attention Grabe seeker. ka naman maka... Hindi. So buot silingon niya ang mga chismuso, gali hawad Hindi man tanan. Siyempre, hindi mga tanan. dotanan gali ang mga diferensya lagi dyan sila gali ya. Galing ka balo ka mo niyo, ang chismuso hindi mo na magamin. Nga siyempre. chismusa sila. Oo. So, correct man si Criso, hindi na chismis. Concerned lang. Oo. Ay Marites, kinahaya pa. Dungol-dungol. hindi ang Martes daw ano na ya, daw meme na siya sa Facebook doon ya. ka? Oo. Kulang ni Kuburo. Daw meme na siya. Okay. Kutso lang sila, sir. Now, ang gusto ko mabalaan, may solusyon da. Paano mag-do away from pagiging chismusa? May answer na wala. Sige be. Paano ba Kaya, natin? basi way takabalo. Pero mas skip kita. Basi way takabalo bla nature to nagali ara sa aton gali. Way takabalo nga ang chismusa, kita nagali na. So paano ta? So may evaluate ta self ta kung way ta may ginaobra, kung may ginalibak ta sa ibang nga tao, kung may ginaguba kita nga hindi man tuod. So ano solusyon sina? Okay. Paano ta ma-do away? Paano ba natin malalampasan ang mga ito? Mahalaga na wag nating i-feed up ang chismis na may halong kuryosidad. Curious ka bala? Hindi mo paghihalo kuno. Ano mang karagdagang mga tanong, pinakamabuting gawin ay baguhin na lamang ang paksa. Lainon ang topic. For example, ginatira, yagid to. Tud, bala, ano na siya. Lainon mo kuno ang topic. Hambalo mo, dyanay pa bala? Ang nakatigaan ka na? Dyanay pa bala? Okay. May mga sudan tong mga kabataan. Gagabura ng sungad mo, pero imo to yung bugas, malapag yapon. To ka mo na be. Kaling si away ka mo na lang duwa bla yang hindi sa bla away ka mo yung duwa. But you know, I was advised, no? May sagit yun na observe na mo nga, well, number one siguro, nang hindi ka mag-fuel, sangga mo, as much as possible, kung may ginapasa, i-pacify mo, change mo ang topic, correct na. Pero abi mo na, ang pinaka-the best pag inangay mo, kung tani, nga kung may ginahambal against ibang tao, consider nga there are always two sides of the coin. Correct. May duwagin na permi ka sides ang storya. Chismis is In like- fact, hambal na gani ko no, tatlo ko no ka side na gani ko no. Ang sides ang kontra mo, ang sides ang nalibak, ang sides ang nagalibak, kag ang truth. Amo na siya kung there are always hindi ng two sides, three sides of the story. Ang sides ang nagalibak, ang sides ang ginalibak, kag ang kamaturan. That's why, let us always make it a habit nga kung may ginaistorya sa aton gani against sa isa ka tao, let's make sure nga mabalansit man siya. And then that mahatag sa aton yung conclusion. Amo na siya, that is very important, no? So sa mga chismuso sa mga aga, Why pa gani? Hindi. Why Okay pa? pa may mga 2 minutes to 3 minutes patawa. Mayo lang. ano, namulong dyan sa mga chismusa, yaw? Hindi man, hindi kita pusong ko lang ni Oh, sige, go. Amo ni ko nung ihambal mo. Pag-usapan na lang natin ng isang bagay na mas positibo. Hambalo mo siya kuno. Kung feeling mo nga smusa ni Roy. Istoryahan ta na lang ang positive nga mga istorya sa aton kabuhi. Ano ba ang mga mabubuting pwede nating gawin? Tapos pakiramdam ko ay hindi ako komportable sa pakikinig sa negatibong hatol tungkol sa mga tao. Amo na yan ba mo sa iya? Kaya para hindi man siya ma-offend, hindi ka man lain bla nga magsaway sa iya. Nabala mo lang siya doon, hindi ko komportable bala pre. Mare sa ina nga topic do kaluoy man sa iya. Way ta kabalo ko ano natabo didto. Kay parte siya correct kuya na malang. Hindi, isa pa, kung tsakto man na siya, kablo kami mga arag, iba niya nga gapang ginalibak yan niya isa ka tao, because na hindi man siya mo agrabyado, gid man siya mo na feel ko na siya man time, may gastorya sa akon, tuon naghambal ya, lain buot ya, because ginjuba gid man siya mo, ikaw ang kapamati galing ya, ara sa kamot
gamot mo nakasalalay kung paano mo na siya i-pacify. Correct. You have two choices. It's either to fuel the gamo or i-pacify mo siya bilang isa ka friend. Kaya meron tao yung sige na sindihan ta ka, pero hindi, pilion ta na lang magpakalinong bala. Correct. Choose to forgive. Kaya may araman niya nga, bakay na sa, aman sungad yan na, amo na makapatay sa iya. Amo na mo, umayara na, may miga na nga, gapati ko na, dahil sinuway ko to, gapati ko na, kaya man ng sungad ya, kung tulukon mo, kaya nga bala, na mahimos ang tsakto, grabe ka magdatong bala, magatong bala. So, duwang pwede mahimuon. So, meaning, ang atong advice subong, hindi lang sa mga chismuso o chismusa, sa mga manugsalo sa istoryaman. Correct. Because ang chismuso o chismusa, hindi man na siya magsige chismis kung istoryahon. Oo. So, ang advice natin, both party ninong. Sa mga chismusa, chismuso, kaya hindi man na pwede mangnibaksa siya ng isa. Magsabihin ka sa kagabi mo. Pero nami pa na bala, pagsabihin ka na lang kung may dibakon ka, why pa harm? Oh, at least ikaw lang Na-express ka lang. Chismis. Oh, abi mo, siya mo ni, why na sa Pero may pagkus. lagin man tana, do ga-advise ka or whatever, kay balo ka in specific, ang chismis ya gadugan-dugang ka mo. Gadugan-dugang ka, ga-judge ka dayon, yo tuod mo magginasa kay lang sa una mo gabi. Paano ko malikawan? Kung ina lang wala ang chismis mo wala ga ginawa. Kaya na mo. Wala ga ginawa nang ay wala ginawa. Typewriter but Giluluha, blas ang gululuwa mata mo luludlo plus ang sigiwakal. Why ina sila ka ginawa? Ang joke lang. Kaya kabalo ka, ang chismis Mapalusot ka kuno. nami gid man sa do kape ang sabor. Sa chismis kung kilala ko pa blaw, grabe. Pag why pa na iya, tapos ang sadya pa na kay kung na-orient mong self mo nga mamantay kay chismusa ka, aga ka pa na mamantay. Alas scroll ka na nga scroll sa makilala mo kay ano man So, yung istorya. awat pa ning Awat man ning may panglibak ta. Ti ambak mo man naswang ka na sa langit kada panglibak mo sa pareho mo. Tapos sabi mo, ang lain pa na, kay mas stress ka pa na. Hagad pa ni ba abi mo nalipay ka hindi abi mo iban gambas. That's why gani piece of advice sa mga chismusa magsakit ang ulo nyo, avoid nyo ang pain reliever. Because laban na sa pain reliever nga hindi prescribe sa doktor ga dialysis gubang kidney because pag sakit sa ulo mo dahil makainom pain reliever. The truth is inom ka damo tubig because kasakit ng ulo mo empty because release ka laway. Tiyan mo na chismuso, grabe ang laway nila. Mo sa medical kag sa chismis ba? Tsakto na, pag po sa balagay ng ulo na, wala ka ba, nagusti ka laway, malamala utok mo sa panglibak. Dulo ka do. So, inom ka tubig, damo-damo, kag prepare ka naman sa bago naman panglibak sa pariho mo. Oy, Hindi sakto pain na. reliever, anay, no? Good morning. Every Nagpag-greet gid si Mama, si Pati Idol. Kay kadamo gid siya nagapanawag nga i-greet ni siya. Okay. Sa kay Tiyo Nicole ni Inchik. Okay, nagkapamati ko no sa mga taga-barangay Tangob. Good morning dira gapalamati gid sila. Okay. So next week tapos usto na niya ang chismis. Next week sa parting message sa naman ato na pag-istoryahan kung paano mag-choose sa imo battles. Paano mag-choose imo battles hindi tanan patulan mo. Hindi tanan worth isang time mo. Yeah, kakapoy na, no? Choose your battles. But Next gusto ko man mag-remind nga last Sunday na next week, 29, last Sunday na and September na. Pagtapak sang Setyembre, isa na lang kabulan, filing of candidacy na. Nan. Ma-file na of candidacy ang aton yung mga local, kag ang aton yung mga national nga mga candidates, no? That will be on October. So dati gid bala ang tanan kung ano gid bala ang kag sino gid bala ang mga posible nga mga official nga mga candidates national and local. That will be on October. Okay. So pagkatapuso naton ang aton nga programa pagi sa pagbasa siniho sa greetings ni Mayor na gayo gid siya. Okay, let us cheer for Senator Manny Pacquiao. Hambal ni Mayor Evelio Binglonadia. Bacolod City joins the Filipino nation in wishing our adopted son, Senator Manny Pacquiao, another great victory in his WBA title bout this day in Las Vegas. Much as I would have wanted to watch the fight, balo kasi Mayor, gakadtugin nato mo, siya na isa sang magagapit sa paha. I would have to stay in Bacolod to remain focused on our fight against COVID-19. Just as I have never left Bacolod since the pandemic started in February 2020. I had relayed this sentiment to Senator Manny Pacquiao, and I'm sure he understands that. Like many other officials who used to troop to Las Vegas for his fight, our hands are now tied in personally managing this health crisis. Correct. I'm asking all of Bacolodnons to pray and cheer for Senator Manny Pacquiao in his victory
because his victory is the victory of Filipino nations. Mayor Bing Leonardia. So, anhanta, bantayan ta, no? Balantayan man ini si Senator Manny Pacquiao, no? Kung ano gid bala ang iyaman niya iyang mangin outcomes ang iyang hampang kag surihata politika kung lapit naman isa naman lang kabulan ma-filing na of candidacy bantayan ta kung ano gid man ang mangin plano ni Senator Manny Pacquiao kag sang iban pagid naton yang mga gina-expect nga mangin mapapili man sa sining nga filing. Ikaw Yeah, ikaw tingin tagaan you'll kita. have your Tagaan kita kayo nasa pamuluyo no? Ma-file mo kita sa itong candidacy for second term if ever gid man no gina-finalize pa ang tanan but it's si Councilor Ising Salangaya sa pandemic na ninguha man kita no nangin channel man kita sa pag salom sa pag unong sa aton yung mga OFWs no kag sa pagserbisyo man naton so give it a chance pulsuhan tang pumuloy naton kag mga ikot na feedback kung positive pangamiyaan ta, makapadayon kita liwatig, makafile mo kita sa candidacy natin on October 2021. Damo ka salamat! Kaya magluwas na mabulang mo. Kaya tinakita ko atong serbisyo. Yes, ongoing, even up to now. Thank you very much sa ating mga viewers na bantay ka mo dila sa Coverage Action Radio sa hampang ni Senator Manny Pacquiao. Yes. Madamo gid niya salamat sa ating mga... Kasi nung boy kag si Pre Art, arin na sa Sagwao, Pre. Yes, salamat sa pugod ninyo sa Mondere. Every once a week lang every Sunday morning lang banding-banding kita, update kita. Thank you very much. Nagyapon niyo ko po sa Alagad, Konsehal Israel Ising sa Langga. Kag ini naman si Mark Salanga. Sa Bacolod Action Radio. God bless! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.